Kiambote batata ye bamama bilandi bia matalatala ma Ma Bannière. Nsangu eto yo tufweni twalanda nsangu za kindibu, itomene fwana munwa wa tata Elda Jackson Mayandidi. Lancement vo nswa wa deuxième phase mu mambu matadidi campagne ya vaccination mu sa nde bampangi babaka ntumbu yo ifweni ya nwanisa kimbevo kia coronavirus vo COVID-19, kilumbu kia nya kia le 13 ya ngonda Okotoba ya mvula yoyo ni, yau nswa wowo uvanukini ku kizunga kia Kongo Central. Ku mbanza Matadi, luzaya ke nswa una wabakamene kibeni kuna Centre des Jeunes ya Minkondo ku commune ya Mvuzi. Bosi mu sa nde nkangu wayantika baka ntumbu yo ifweni banwanisina kimbevo kia coronavirus, tata Pathy Nzuzi wa Makengedi, yani una ndiatisi vo mfumu ya mbanza Matadi, yani kibeni wazubudi nswa una mu sa nde ntumbu vo vaccin ya COVID-19 yayantika bakama kwa nkangu wa mbanza Matadi. Yani mosi tata Pathy Nzuzi wa Makengedi watendole mamengi ye make. Mu ke na kulomba na nkangu nyonso ya Matadi na kubaka mangwele samu na kukutanina kimbevo ya coronavirus. Coronavirus ya ke na kufwa bantu. Je déclare lancé le début de cette campagne dans la ville de Matadi. Bosi dokotolo Lisette Womba, yani mpe una umosi wa nzo ya kisalu batelanga Breakthrough Action, yani mpe kio kabakidi mvovo, watendole mamengi ye make ye waveni matondo kwa bampangi bakulu bo beta vana koko ye sala kisalu mu sa nde nkangu wabaka ntumbu yina yo ifweni ya nwanisa kimbevo kia coronavirus beta tela vaccin. Bosi luzaya ke nswa wowo vo deuxième phase yau kibeni ibakamene ye nkangu wabidi wo ukwikidi baka ntumbu yina mu sa nde banwanisa kimbevo kia coronavirus. Ye minteki nkutu kio baveni kaka nswa kwa mfumu, baba mosi batelamene babikidi meza mau bele baka zintumbu ye bantu bankaka. Mu me katuka kubaka vaccin samu na kutinisa kimbevo ya corona. Vana mona ve place mu fwete kwenda bakila, awa me mona place ba ke banda kupesa, ya me kwisa, mu kwisa baka. Mu ke tuba na nkangu nyonso ya mbanza Matadi, il fallait babaka vaccin samu tutinisa kimbevo ya corona. Mu kwisa baka ntumbu ya vaccin ya COVID-19. Samu mu ke protéger, mpe protéger bankaka. Bon, bayina maintenant ba ke landa yawu, ba kwisa baka vaccin. Vaccin ya ke bien samu na ku se protéger. Mambu ya Nzambi ke vwanda ya Nzambi. Yayi mpe ntangu, yayi ke vwanda ntangu, il faut que se protéger, kubaka ntumbu ya vaccin, samu maladie ya baka muntu ve. Et surtout, carte ya ke bien samu na voyage. Mu kulubambula moyo, madokotolo bo beta vana ntumbu yina mu sa nde banwanisa kimbevo kia coronavirus, batelele mpe kwa nkangu minsiku mio mifweni bazitisa. Kansi nzo ya kisalu batelanga USAID mu nzila ya Breakthrough Action, i bau mpe batudidi koko kwa ngolo mu mambu matadidi vaccination vo ntumbu yo ifweni ya nwanisa kimbevo kiokio. Kansi lumbu kia nsuka kio mambu momo masalama vo clôture si yabakama lumbu kia lumingu ya le 23 ya ngonda Okotoba ya mvula yoyo ni. Coordonnateur vo mfumu yo udiatisanga société civile ya Tshela ku kizunga kia Kongo Central ku Bas-Fleuve, yani kibeni wasadisi kimvuka mu sa nde bampangi bo basalanga kuna société civile ya Tshela bayikila ngangu za kisalu batelanga mu lumputu renforcement des capacités. Bosi luzaya ke mambu malutidi mu mpila ya mbote, kadi bilumbu biole babakidi mu sa nde bamantisa ngangu zau za kisalu kuna société civile ya Tshela. Bosi mu ndonga yina, babakidi ngangu batelanga mu lumputu za décentralisation, démocratie ye ngendelo ku ntwala vo développement ya ntoto ya Tshela ku kizunga kia Kongo Central. Bosi tata Nsoka Ngimbi, yani una umosi wa bamfumu ya nzo ya kisalu ya société civile Tshela, watendole mamengi ye make mu mambu matadidi ngikilu yoyo ya ngangu. Bosi Julien Makaya, yani una ntwadisi vo président ya société civile ya Tshela, yani mpe waveni matondo kwa kimvuka kiani kia kisalu mpila bakangidi ngindu za yikila ngangu mu kisalu kiau kia société civile ya ntoto wa Tshela. Tuka lumbu kia 3 ya ngonda Okotoba ya mvula yoyo ni, mfumu a nsi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yani watula va kiti kia kimfumu kia makesa ma nsi ya RDC, chef d'état-major mu nkumbu ya lieutenant Tshiwewe Songesa. Bosi lumbu kia ntatu kia le 12 ya ngonda Okotoba, tata lieutenant Tshiwewe Songesa, yani wayantikidi kisalu mpila batelanga mu ndinga ya lumputu, wabakidi zi fonction kuna Camp Kokolo ku mbanza mfumu Kinshasa, va ntwala ya mfumu yo yani kavingane mu nkumbu ya Célestin Mbala Munsense. Bosi bampangi mpe babidi babakamenenge vana bonso ba officier supérieur vo masoda ma kuzulu mpila batelanga mu ndinga ya Kindibu, ye bampangi bawonsono bo bafweni basala kuna nzo ya kisalu batelanga cabinet ya mfumu a mpa mu nkumbu ya lieutenant Tshiwewe Songesa. Mabebe momo mabutuka lumbu kia 8 kia ngonda août ya mvula yoyo ni kuna zone de santé vo lupitalu lwa Alimbongo ku kizunga kia Nord-Kivu. Bosi luzaya ke babutuka kaka mpila yoyo bakangana ba babole. Bosi nkumbu zau Kanere 1 ye Kanere 2. Bosi bu kina mase mau ka bakele ye mfiuma ko wo ufweni mu sa nde bafuta kwa badokotolo mpasi bavambula babebe bobo, luyalu lwa kizunga lwa Nord-Kivu lwavaikisi mfiuma mu sa nde bavambukisa mabebe momo. Bosi luzaya ke opération vo vambula kwa babebe twatomene salama mabebe ma mamole bena kibeni mu ndonga batelanga mu ndinga ya lumputu en vie vo bamoyo bena. Bosi mu ndonga yina, luzaya ke madokotolo bo bavambudi mabebe momo batubidi kibeni mamengi ye make. Bosi mu kulubambula moyo ku kizunga kia Nord-Kivu, yoyo ibakamene mu ndonga ya diambu dia ntete, kansi ku République Démocratique du Congo, mabebe mavukana, yoyo ibakamene ndonga ya ntatu. Bilandi bia matalatala ma Mabanière, i vava kibeni nsangu zeto za Kindibu za lumbu kia unu zimanisini. Batata ye bamama, lutoma sala ye lukala kaka mu Mabanière matalatala.